Salut la team Doco, bienvenue sur ce tuto pour le pistol. Un pistol, c'est ça. Maintenant, je vais vous montrer les différentes étapes de progression qu'il faut suivre pour essayer de réaliser ce mouvement. Première étape, la mobilité. Donc mettre son pied sur un banc et pousser le genou vers l'avant. Faites pression avec votre buste et n'hésitez pas à ce que ce genou dépasse de cette ligne. Vous allez maintenir votre position pendant 1 minute et le faire sur chaque jambe 3 fois. Deuxième étape, je vais prendre un poids ou ce que vous avez à disposition chez vous et je vais me mettre en hauteur. Je vais bien ancrer mon talon dans le sol, mettre mes mains devant moi pour mon équilibre, pousser mon bassin légèrement vers l'arrière. Là, pousser mon bassin vers l'arrière et je vais venir toucher le sol avec mon talon. Une fois que j'ai fait cette étape-là, je peux passer à ma deuxième étape. Je me surélève un tout petit peu plus et je vais garder exactement les mêmes points de performance. Hanche vers l'arrière, talon ancré dans le sol, les bras tendus vers l'avant pour l'équilibre. Et mon genou, je fais attention qu'il reste bien dans l'axe de mon pied. Et je me redresse. Dernière étape, je vais encore me surélever. Et cette fois-ci, je vais faire une toute petite cloche vers l'avant avec ma jambe qui est dans le vide. Donc, je reprends exactement les mêmes points de performance. Bras devant, mon bassin, et je vais descendre doucement. Et arriver vers le bas, je vais envoyer ma jambe vers l'avant. Je recommence. Ces différentes étapes vont vous permettre de réaliser votre pistol. Donc, si vous n'y arrivez pas dès la première fois, pas de souci, persistez un tout petit peu, vous allez voir, vous finirez par être dans la réussite. Bon courage à tous et entraînez-vous bien.